King Psalms 51 verse 12, metung a matibe na patunay na minsan kang ligtas, parati kang ligtas. Makasulat keni, "Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with thy free spirit." Kening kuwentu ngeni, i Haring David atyu ya ketang gugunitan ing kayang maragul a kasalanan. Nanu itang maragul a kasalanan ita? I Uriah na metung kareng magaling at tiwala nang kawal, pepapate ne. At itang asawa nang i Bathsheba, kingwa ne para maging asawa na. Maragul a kasalanan a gewa keng bie nang Haring David na akit tamu kening talatang ini, mewala ing saya, ing kaligtasan nang Haring David. Pero buri kung akit yu, malino na sasabian na namang Haring David, tiwala ya pa rin, ing kayang kaligtasan e ya mewala. Ing mewala mu, ing saya na ning kayang kaligtasan. Kaya keni king Psalms 51 verse 12, matibe at malino patune na minsan kang ligtas, parati kang ligtas.